अहानबदा ngasi maroiba pausing pizari BJP Central Committee gi mifamna lakadoriba Rajya Sabha gi mikhalda state asigi oina singmi tami anina yagadaba Manipur gi ningthau laisemba sana jawbobu miref ohenna naba lauthokre More denatana Jiribam gi tongan ba mafam singda laiba school singda coronavirus gi matangda awareness program sing paikhatpa hokre Amadi laikai tarukta thaknanaba afaba ising pinanabagi pandamda laingakna lamsang assembly constituency gi manung channa lairiba awang laikin thabigi sai thabi chingda semgatpa loikraba water supply scheme ngasisu mapu pandabagum lehori Kurumjari Times of Manipur gi numidang pau mi eng tabiriba punamakpo ARUNBALA taram lokchori ngasigi maroiba pau sing miamda sandokna pijari laiba March kunga tarukta pangthokadorba Rajya Sabha gi mikhalda Manipur gi oina seat asi mensinanaba Bharatiya Janata Party gi oina laisemba sana jabobu miref oina puthokna naba ngasi phongkiba BJP Central Committee gi mifamna ayaba pikre BJP gi Central Election Committee gi President JP Nadana preside tawduna pangthokiba mifam aduda atopa state nipan gi oina Rajya Sabha gi miref oigedaba singi mingsu lauthokre Panbayai Maduri TOMTV nangarang report taukiba pauda ningthau laisemba sana jabobu Rajya Sabha gi mihut oina tharaba yana leire haina paugi source amagi matung inna panba laikre Ngasi Legal Aid Clinic Sonapur na sinduna novel coronavirus ki matangda nonggi oiba awareness program ama Sonapur gi Al Amin School da pangthokre thoromasida KI Janaki Devi Adaxia Juri Bam MD Abdul Rauf Lasker Coordinator Legal Aid Clinic Sonapur amadi MD Firoz Ahmad Ex Pradhan Sonapur Gram Panchayat na Chief Guest President amadi Guest of Honors oina sarugyaki Jiribam Hospital gi doctors amadi staff singna awareness adu pangthoki Dr. Walivia Khanam Medical Officer CIC Jiribam amadi Dr. RK Elina Medical Officer CIC Jiribam na novel coronavirus COVID-19 gi symptom causes amadi masi karamna transmission tawi amasung masidagi karamna ngakthokadage haiba basic preventive measures sing awareness aduda marik chumna awareness pikhe ngasi pangthokkiba awareness program asida senior citizen local representative CSO member amadi school gi mahiroi sing sarugyaki Nakalam Romda ngasi more da laiba tongan ba school singda primary health center more gi MO in charge KS Santikumar gi mideng makada medical team amana coronavirus ki matangda mahiroi sing amadi oza singda awareness kaya pikre awareness aduda mahiroi singda Coronavirus tagi matokram na section gedage amadi khutsa hamdokpagi moong matoksing tambiki haireba awareness program asi ngarangsu morege tongan ba school sing su pangthoki hairi Lamdamasida tumba chawa thidana paumi singna loriba thodang asi yamna chawi masimak lamdamasigi miyamna su hena khangi paumi singna henba thodang loduna state asida natana laibak asibu afaba maikeida punanaba honabada ahenba thodang lobiu haina Manipur police ki DGP LM Khotiana high cray amjuna sinduna yausang kumai ga mari lainana satharakliba tarasuba journalist sports meet king asi Humni chanba numita khurai gi row ground da tongan ba print amadi electronic media house nipa na saruk yaduna sanekiba football match ki makok mathang taraba singda mana mathum yanthokpada saruk yakhiba DGP LM Khotiana makha taraduna amjuna sinduna chathariba lamdamasigi paumi singtagi oiba sports meets asina sana khonabagi lamda ahenba safu amasu piba ngamlagani haiba yauna wafam kayam su fongdoraki Aduna amjuna si exemplary weva sports ta focus tor ga handak yausang manungda sporting activities mayam paikhat pasidi I think mayam encourage to bo when example we set to bise congratulate to ningi adu mathang da su adum phajana example oiraga lead to ba society je exemplary wena amju je thabak paikhat na na ba moida I expect to we aduga appeal to jai
Maitai Singna Kwaidagi Yamna Kundariba Kul Ama Oiriba Myanmargi Mandlegi Minde Ekinda Manipuri Singi Guest House Amasana Ba Mandlegi Sri Jagamohan Mandir Kobal Luf Amaga Manipurgi Indo-Myanmar Association Anigi Marakta Memorandum of Understanding Ama Kudek Pinekre Palace Compound Laiba Hotel Castle Da Conference Holder MOU Kudek Pinaba Juda Mandlegi Jagamohan Mandirgi Oina Board of Trustee Gi President Jer Jo Tate Secretary Pianye Amadi Tuntun Nyangna Sarugyaki Manipurgi Maikedi Indo-Myanmar Association ki President S.A. Samuna Mahut Chinduna MOU Adu Kuyek Pinaki Mandalegi Laiba Mafam Masida Ikoi Manipurgi Oiba Guest House Sama Sabuki Pandami Masi Warana Bohanabada Ikoi 2010 Dagi Hauju Bawa Sai Tara Sangna Wanarapani Adu Mandalegi Tangraba Lam Masida Jagamohan Mandir ki Board of Trustee na lam masi bibi hai adu aikoina masi khong thabam amagak aikoina thamjabagi wafam ni aduga masida sabasida sanga kadaba sen thum aduga tor kadaba kun maksidi Manipuri praja Manipur Naga People's Front MNPF ki tare subambapo kumon ngasi organization gi general headquarter GSQ mobile battalion amasung unit department singda mapung fana pangthokre GSQ da pangthokiba thoromadu da MNPF ki chairman John Francis Kasungna chief guest home secretary SP Athing amadi Joy Kasungna president amasung guest of honor oina sarugyaki 252 mobile battalion dasu defense secretary Ahau Lajiona rising degi thoromda chief guest amasung deputy organization secretary A. Simrena guest of honor Oiduna Sarugyaki MNPF ki Tare Suba Rising Degi Mapung Oiba Thorom de Ahan Bada Aikoi Punamak Pu Sembiba Ishorgi Mafamda Tagat Papong Dokpagal Loinana MNPF ki Firalda Ikai Kumnabu Utke Manipurgi Ning Tamba Hanjin Hanaba Landfamda Tawaikat Kraba Athobu Singbu Ning Singduna Makoigi Mafamda Revolutionary Salute Biduna Ikai Kumnaba Utke Manipur University ki BC in charge la natroga administrator Oiribra Haibagi Miam da Chamam Nabab Ladingai ki Lalak Asida permanent teaching and non-teaching staff sing Loriba Amadi Anoba post create Tobana Chingba Sing Asi Joint Student Coordination Committee ZSCC na Achingba Thamle Haina ZSCC ki Convener Peter Lystrom nangasi M sugi office da pangthokiba pawgi mifam amada phongdokre pawgi mifam aduda mahakna makha taraduna Manipur University Act ki matung ina haukiba chahi kayadagi vice chancellor gi firm asi hangduna leiba yadaba post amani adubu handakna ek asi karamna chatnadribano haiba achobo wahang ama hangduna leiri maram masina niyom lana lokiba applicant khallaba amadi khandriba sing asigi Marakta problem kaya tholuk tringai da lokiba posting asi review tawgadabani loinana ZSCC na laurakliba khongthang asida lamdam asigi miyam amadi MU da lairiba singna cooperation PBU haiki Haukiba February taik kun mathoi 2020 da MSRD Ministry of Human Resource Development na tharakiba cherol amada Professor AP Pandey dismiss tawrena Vice Chancellor Laitraba Manipur University da mataw karamna makhata na regular teaching and non-teaching staff hariba mayam sing se lori bano habsa ana logi mayam sing se review tawraga amadi handak lorkada mayam sing asisu makhata na niyom chumna lawna baidamata hariba committee sina kanna mieng changagani ana masida Manipur laibiba lebak miyam amadi akhoi Manipur University ki authority sing su cooperation pibiduna hariba committee sina tawrpada support pibiraga miyam gidamata afawam pornabada mapuna support tamina sina Haukiba chahi English singani nipanda matam adugi Okram Ibobina Chief Minister Oiringai matamda non-lapsable Central Pool of Resources ki makada lupal lak chatru kahumdra humdoi changna Lamsang Assembly Constituency ki manung chanba awang laikin thabigi sai thabi chingda sakiba water supply ngasidi miyam da ising mapung fana phangan bangamdana lairi hiramastagi matang da TOMTV ki paudamama Haukiba chahi lisingani nipanda matamadugi Chief Minister O Ibobina non-lapsable Central Pool of Resources ki makhada lupa lak chatru khongdram doi changna Lamsang Kendra ki manung sanba awang lekin thavigi sekhabi chingda sakiba water supply scheme ngasi sumiyamda ising mapung fana phangan bangamdana lairi water supply scheme ase Lainga ki Public Health Engineering Department na sakhibani scheme asi awang posangbam amadi segmai gi area yauna khungang tare ki miyoi lising yakai hembada toti sing phanghanna pagi pandamda sangaduna miyamda khusinna khibani loinana water supply scheme asi gi makhada hangang
केंद्र की मनुंग चन्ना लेबा लाइफम खुनौ लारिक यंगबम लेकाई संगाकफम पौमा कॉलोनी अमदी अवांग लेकिन थबी यावना मनांग नकपदा लेरिबा खुंगंगसिंगदा इसिंग पीगदौरिबा स्कीम अमनी अदुबु ngasidi yengsinbinaba kana leitabagum water supply asigi makhongda leiriba khul ama oiriba awang lekin thabi khunja singda phawa ising matik chana phanganba ngamdri khul asida ising pinaba toti tafam leite khunja singna tingri phawa tingliba pipe adudagi akaiba mafam singda ising lakku matamda kom tawduna yana hori awang lekin thabi gi khoigi khungang sida water supply asauba ma leiraga ekhoina ising phangdaba haibase asuki mati ekhoi ikai ningai ni adubu ekhoi gi praja singuna matamda hai howdabadagi haiba sol howdagi matamdugi ekhoi ising sina thibam phabadagi hai howdabani haina ekhoina lauraga su hoji hoji ki oina di ekhoi gi lekin thabi se awaba ising phangdabagi awaba na mayok na rabani na guha ising su loina kanglabani na ekhoi gi masigi maramda ekhoi yengchan birakna ba haina ekhoina haijari chayol amagi manungda amuk adiraktamak ising tharakpana imung amagi sizinagdaba ising mapung phana phangdri mamangai gi matamda khul asida ising gi awaba leiramkhide adubu guwagi ising su kangsilakpana ngasidi ngamnamak thaknanaba ising phangdabgi awaba mayokna hori water supply dagi tharagliba ising ngasisu ro oina tharakpana thaknanaba ising di leiduna sizinna hori ising di hoji asuki mati ware nomo nomo gi guhazu ising kangidana yumthong khudingi taunariba guhasi ising amata leitre aduna mari leina basingsina athuba matamda aikhoi gi leira khulaksta paip yaudriba ising phangdriba punama asi yauhanbina ba haina su haijari aduga hoji hoji aikhoi gi main line dagi tingi ta ba lambi da puba paip akhoi gi moi khudong chada ba amadagi paip to lik oirakpadagi aikhoi lekin thabi praja singna yajabani masiju toti ising tharpa matamda pungsi sang naide thaningba matamda thaba dauna tawi pungni panda tharpa su yawi muthaningba matamda su do muthali ado akhoi gi oina di lekin thabi gi oina di tasengna paye piraga akhoi gi ising phangnana badi amata leitri hoji phawbadi ado mari leina basingna athuba matamda payep sing asi thadabirakuna akhoi gi ising ya awabase kohanbiyo haina aina haijari water supply asida ising liter lakh 13 into hena chanba water reservoir tank kama ising liter lakh 9 hena chanba service water reservoir tank ani lei adubu yengsimin bakana leitabagum service water reservoir tank ki cover sing akai to yawga loinana cover yawdan lei hori loinana mafam asi miyam gi saksa haijana fam oina onthokpagi mami chauna ta hori masina matau karamna miyamda aruba thakna ba ising pigadorivno haibasi achawa wahang ama oi hori nakalamaromda mamangai gi matamda laukhongda ising watana laglamba adusu semai turel gi mathakta dam sajin khibana laukhonggi ising kangle maramasina khunja sing maithakta ngauduna thambaga pangkhak oi hori sida sariba thong kai gai si loi sanbiraga thuna thabirakna ba ne sarkar gi mai geide haijari akoi yam ware lakhong ising su laktaba ko ha ising ju kangthokhiba lakho ising se lagadi ko ha da khaga changchel lakbaduna akoi jajari bani adu loi season naje bani aduna hoji achige sariba si loi sanbida dana thai lakhong gi mathakta khonang lakin thabi gi tombirogi asida semiba athu matamda sariba si loi sanbiraga athuba tangda lakhong si thabirakna baina haijari hauzik oiragliba fibam asida maike dongi miyamna paliba lenga kamadi mari lenaba loshangna miyeng changlagadi khunja singna thengnariba khudong sadap kya asi kokhanba ngamgani haibagi achet pa thajaba lei hori haukiba chai lisingani nipanda matamdugi chief minister oiramba okram ibobina sangaduna miyamda khusinnaramlaba lamsang kendra gi manung sanba awang lekin thabigi sekthabi chingda leiriba water supply scheme ngasidi mapung phana mathau tawbu ngamdri akoibda leiriba khugang singda ising mapung phana piba ngamde masimagna hauzik leiriba khugang sing asina ising phangdabagi awaba madi adumak mayoknari hiram masigi matangda mari nilaba loisang amadi sarkarna ahen mabiyeng thambiragadi khungja sing asina thengnariba ising phangdabagi awaba si kharamakhaidi kokhanba ngamgani cameraman Sanjoy Galoin and Pogdam Zeriba Premananda Mangstabam TOMTV News Lekin Tabi. How's the Pog Merton attend the break Amatang Lojari? Manipuri University da affiliate Tauraba South Asian Institute of Rural and Agricultural Management Sairam Langjingbatomtv Imphal West ki admission housere course singdi BSc Agriculture BSc Horticulture amadi
Bachelor of Business Administration BBNE. Form thaba April ki date 1 dagi hojjaragani. Akupa marol ki damak ekhogi website www.sairam.org.in natraga ekhogi phone number 9612812346 natraga 7641929924 da contact tawiyo. Lamjingba Cab brings you a brand new fare chart for wedding packages. Package number 1, within Imphal city area up to the range of 15 kilometers for 6 hours at rupees 1,800 only. Package number 2, outside Imphal city area ranging from 15 kilometers to 30 kilometers for 6 hours at 2,000 rupees only. Package number 3, outside Imphal city area beyond 30 kilometers for 6 hours to 8 hours at rupees 2,600 only. For details, suggestions or feedback, please contact 180010275959 or 8794613154 or visit our office at Nagamapal Rims Road near Nityananda Mandir. Senior for Senior Care Medline Home Health Care Service na ahal singidamak paikatchaba thaurang ama oina Senior for Senior Care haiba thaurang asigidamak ahangba form khara kaujari masida masagi sahi 35 dagina 85 fawgi manungda leiba class 10 pass tauraba thawai yawba nupa amadi nupi singna apply tobiba yagani on job training oina 3 months training tauraba matungda Medline Home Health Care Service ta thabak tawba yabagi khudong chabasu pijari masida sarv gyabiningba miyoi singna satliba tha asigi tara fawbagi manungda ahongai leirak near Jenims Hospital Porompata leiba Medline Head Office ta lakpiduna application form lobiba yagani amadi akupa marol gidamak tanabiu break matungda makhataba pau pijari luang sangbom apunbagi oina sahi kuding leptana chatharakpa yausang sports mitta chief minister and birena sarugyaduna loishin kray lamdamasigi naharong singna sports ki lamda hena thawai yausinduna lamdam sports ki lamda hena chawkhatpa oina naba luang sangbom makha awang mayai mamang maning laikai apunbagi oina numit humni chupna chatharakpa yausang sports meet ngarang North Imphal Development Sports Union Nichu Ground Lotion Cray Thoromaduda Hanagi President NG Opendro Hoziki Nishu ki President Dr. N Birendrajit Luang Sangbom Gram Panchayat ki Pradhan Ace Angau Amadi Tongan Bamasak Naiba Miyoi Kayana Athoiba Mitunglen Oina Sarugyaduna Pangthoki Hiramasagi Matangda Club Asigi President Dr. N Birendrajit na Club Asina Haukiba Sahi Kayadagi Leptana Chatharak Passport Meet Asida Naha Ahan Nupan Pi Khaidana Puna Sarugyaduna Mai Pakna pangthokpa ngamkiba yamna nungaiba fawi hojik chanabi oina yaksang kumhai ga mari lainana park sana laikai da sports townariba asi yamna faba khongthang amari masina yaksang kumhai hena fajaba afaba kumhai ama oihanbata natana lamdamasigi tungi yumbirel sing semgatpada mateng oiragani haki Women Against Crime na Nupi Luf Kungal Loinana Yausang Tabalda Nupi Oba Crime Sing Toktana ba Laikai gi Maira Pai Club Singa Kusam Naduna Paikat Leba Kongtang Asida Ngarang Ahanba Numita Manipur gi Tongan ba Mafum Kayada Yangsin Kre Iroi Semba Lamsang Lamdeng Lilong Naral Konjin na Chingba Mafumda Yangsin ki Laikai Sung Dugi Maira Pai Club Sing Nasu Kutta Maira Pai Duna Ngaklam ki Tabal gi Akoibada Nisa Saba Nisa Yonba Tengnarakide Ahanba Numita Pamdaba Thogdok Mata Thokidre, Tabaldagi Tolokpa, Nupa Unaba, Nupa Gagari Tongduna, Tabal Koivasu, Tengnarakide, Lakadoriba, Numit Marini Asisu, Crime Toktanaba, Honaminasi, Haina Fundoroki. Thawbal District ki manung chanalaiba CYO Club Sapam na Sinduna Club asig grounda Yausang Kumhai ki manung chana pangthokpa second Yausang Sports Meet and Cultural Literary Meet ki thorom chatri Yausang Sports and Cultural Literary Meet asida sports amadi cultural event ta mai paklaba mahiroi amadi sarugyari ba mui singda club ki mai kai digi achamba prize piduna pukning thogat ki second Yausang Sports Meet and Cultural Literary Meet aduga mari lainana club ki president L Devana Naharol Kayabu Afaba Chumbal Lambida Lamjingbada CYO Clubna Angamba Thakta Honori Miyam Nasu Kongtang Asida Mateng Pangduna Afaba Kunai Ama Sembada Mateng Pangbiu Haiki Karampat Youth Development Organization Kido Lilong Karampat na Sinduna Numit Humni Chupna Sathagadaba Ahanba Kido
Sports Meet 2020 MSPTCL Nonegi Deputy General Manager MD Riyasuddin Khan athoiba mitunglen oiduna ngarangdagi Lilong Public Ground da hogdokre Lilong Sports Association LSA gi lamjing lamtak makhada let us make a healthy society from sport haiba hiram da hogdokhiba sports meet aduda football kabadi mathematics reach yauna punna masana taraga marida junior sub junior senior sub senior Haiba category mari thokna khaidolaga sanroi singna athoi hen tanaki athoiba mithunglen gi oiba warolda MD Riyasuddin Khan hai Manipur asi piksarabasu malem gi mipung khudingmakna powerhouse of sports haina khangnaribani asigumba yamna lemjiningai amadi sokthok saningai oiraba saktam asi Khangbiduna National Sports University Shananabagi Prime Minister Narendra Modi gi listing makada thaurang kaya lokhali sana khonabana piriba saktam asi lengdana thamduna aikoi gi iramdambu malemda masak takpada saruk yaminasi haina apil tawki asemok anabagi lambi ama orakani hojama ikoi gi Manipur government gi da tanatana national ikoi gi India gi Lainiba Tabak over Kudimata, sport Kipota, the Mapiri, Adatana sport institutions in Kalapatagadi, Matudala Kador Kudimusi, sport, the talent layer of singing the Kalakado Rivani, Adunamara Moraga, Ikoina, Lainiba, Lekai, the club organization using Sinatawa Hatan Yauna, Lilonda, Hanatagi, Karashinga Tomonga, Lagimusmo, Documatic, Kamoy Harawa. Mayai Kabas Chinjak Chaba Amadi Yuanba Muisingi Matakta Anti-Drug Joint Committee Kairang Kumido Kabaisoi Amadi Kurai Koncham Laikai Kunai Kanba Apunba Nupi Lufki Apunba Tim Amanangarang Numidang Porompat Police Station Gi Manung Chanba Haingang Garden Manaktage Mui Amadraki Polom Kayaga Konana Fare Faraba Mui Adudi Konsum Sandrabla Chahi Yankai Humdoi Mapuroiba Konsum Borshad Allies Tomba Kurai Hagruma Kong Konsum Laikai Dengni Mahaki Mafam Dege Heroin number 4 gram Manga Mayumda gi Faba Ngamkibani Hairi Faraba MUSC Committee gi volunteers Singa Wakal Tamneraba Tungda Makataba Ain gi Oiba Thabak Laukat Anabagi Damak Porompat Police Station da Sinakri Hairi Pawgi Merthan Atemba break Amatangalojari Admission open. The Knowledge Home Boarding Cum Coaching Center. Foundation course for class 9 and 10 will start from 18 April 2020 and foundation course for 11 and 12 will start from 15 April 2020. Course highlights: small batches, conceptual based knowledge, chapter-wise test, individual attention, regular feedback and parents-teachers session, free personal counseling. For details, please contact the Knowledge Home Boarding Cum Coaching Center, Hata New Chekon Road. Adongi angang na school da kari tauri, ozana kari takpiri, yum da giyama di office da giyam na line live class yengba yaraba status agi ahanba school and daycare, tiny fit ki oina admission hogzare. Backless school, CCTV camera, safe and secure, healthy breakfast and lunch at school, highly qualified and caring staff, creative activities and educational games, interactive learning through music and movement. 50% less on admission fee for the first 20 students. Contact Tiny Feet, Malom Bazar, Tuliyaima. Nauka Hearing Aid Center. Kumja lising machapan marifom doi ki hona chai kuntramanga hena Notice India ahan hearing aid clinic mo ine lereklaba Nauka gi infal center mahangjare TV amadi phone gi konjel loinana nil khongum from the tabangam da gi awab mayok na di bana al koding mag wabi rogano Nauka Hearing Aid Clinic ngasi maklenshin directuna completely invisible water resistant amadi rechargeable oidaba digital hearing aid hapiu tabangam gi pangalwala badom gi khangna chana ba single power su tambio ai khoi gi leifam di Nagamapal Main Road Phawai Sangam Lekai near Community Hall. Mobile number na 6009545159. Breaking matungda taram nokchuri PSED Thawal Division ki santhang makada District Water Sanitation Committee Thawal amadi Maison Charangpat adina sinduna ngasi Charangpat mamang laikai da angang singil layak pa sangdamnaba ama pangthokre Clean and Safe Village amadi Safe Drinking Water haiba huram da pangthokpa painting competition aduga mari lainana warul pawmising da
पीबदा PSCD थौबाल डिवीजन की एग्जीक्यूटिव इंजीनियर एन लिविंगस्टोन हाई मालेम असिदा प्लास्टिक की अमोट अकाई सिंह टूरेल खोंगनुंग सिंहदा अमोट अकाई हुंथबदगी थोखलिबा मखल मखा क्यागे लाइना लायोंग सिंहदगी ngakthoknanaba aikoina aikoigi khungang singbu luna na thambada thogdang lominasi loinana uwa sing gyanthatpagi mahutta thajilaga afaba ising nungshit ohensi amadi thaknanaba ising sing arembada manghalose haiba wafam sing thamke sigi maruba nungyoga artagi leiriba khungang asida afaba lunanba sing thapa amadi afaba lunanba health and hygiene di maramda Government Profit Village sama Singapore mo oirisi have to be thinda koina actually sports ko mari lena na koi right on the success All Manipur Working Journalists Union Amjuna Sindhuna Chathariba Tarasuba Journalist Sports Festival 2020 ginga humni chanba numit tongan ba media house nifana saruk yaduna sanakiba football masana gi sangdam nabada Impact TV na TOMTV bo amasinoda mighty ba pikre TOMTV na ngasi sanakiba ahanba match da correspondent team amasung media unified po mighty ba pirga matungda final sanglakibani Amjuna Sindhu Chathariba Tarasuba Adumba Journalist Sport Meet 2020 gi ngasi asigumlaba numit ahumni chanma numit ta chana khiba adumlaba team nipa sau yaba football match ta hauji chana bo loikhra matung phawbada Impact TV na TOMTV bo yam laksaba mong na 1-0 da mai thi pikre adugumlaba football match asigi asigumlaba chanariba chanaroi sing asina ngasi nungai phongdak poina mai pak pa masung mai thi bai yengna object bai kai ani mak nungai na ai khoi traditional dance mari ba culture gai ori ba thawal chongbi thabak chathare annual Yosung Sports Mr. Football Simusana da khona champion oi banga majam thi nungai mamang da chahi ani yomang da tare media unified ka final taw matam da last award goal amakak chelaga ka gi ba madu khangmuni ngasigi masana se aina khara mathak ka chelma matung da amu halaga makha dagi aina support ro chana badagi madu gi plan success horaga mai pa yam thi nungai adu bokho gi final chana ki ba TOMTV gi team su yam phajan sana mo ko ju thawai yam yauna ako yam fair play da tare Marup amoina kogi play manungda ngamna honara kasu yamna nukshinana hujik lorek pada thabal ka chongmina dana yam thina nungai ba yamna symbolic oiba final match amdi waki ngasi akhoi tasengna yamna kanna di hona jabane adubu akhoi gi team da kayai tare ayuk tagi leptana sanarakpana awaba haibisi miyoiba munina awaba mu ogibadagi ngasi akhoi gi loiramdai gi minute kitang ngaira kanu da akhoi da choktharakpadagi hai gadra akhoi gi asoiba kitang leibadagi hai gadra soin tawdra mina amma chalaga mina kagibne koi ka sanari ba Impact TV su tasengna yam nungai hoi sanamina bada yamna nungsinana hai tare yamna understanding amada fajana sane hai tare ai wakhalonda loislakpada maru pau amuk hanna pijari BJP Central Committee ki mifam na lakadoriba Rajya Sabha ki mikhalda serisi ki oina singmi tami anina yagadaba Manipur ki ningthau laisemba sana jabobu miref ohenana ba lauthokre More danatana Jiribam ki tongan ba mafam singda laiba school singda coronavirus ki matangda awareness program sing paikhat pa hokre Amadi laikai taruk da thakna ba aphaba ising pinana gi pandam da lengakna lamsang assembly constituency gi manung chana lairiba awang laikin thabi gi sai thabi chingda samgat pa loikraba water supply scheme ngasisu mapu pandabagum lehori ngasigidamakta di Times of Manipur na pijaba numidangi paulo jare miyeng tabiru punamakpu ARUNBALA amuk hana khurumjari